Juah-juah man banta kerina kekelengen Tuhan, mari ka sibenaken PA kategorialta bas minggu enda. Sope denga sibenaken, mari ras kita rende i bas Kitab Ende-endenta nomor 217. Meriah kal ukurta mujikenca Dibata Raja Mbelin si mulia, pebelinken min gelarNa si badia, ban Ia ngerajaisa sinasana. Maka bujur nge Dibata man pujin, nai-nai nari genduari seh pagi. Ban tandaina kita kerina si suin, sembah Ia memadi. Mari ras tertoto. Aloken kami kebenaren KataNdu, Tuhan, jadi bahan renungen bas kami PA kategorial minggu enda. I bas gelar Yesus kami enggo sikap megiken KataNdu. Amin. Kekelengen ni Tuhan, bahanta e mekap bahan bas PA Mamre nari, ibuat i bas kitab Padan si Mbaru, kitab Heber ntah pe kitab Ibrani, pasal 12 ayat 1 seh 3, bagenda nina kata Tuhan. Dage man banta nterem kap saksi si ngkeleweti kita. E maka siaguilah kerina si ngambati bas perdalanenta, bage pe dosa e si lalap ncerewesi kita. Tutuslah ateta ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Kempak Jesuslah kita natap, sebab Ia me sumbul ras tujun kinitekenta. IgangkenNa ngenanami kiniseran i kayu persilang. Tapi erkiteken keriahen si nimai Ia, lanai iukurina mela mate kayu persilang, janah genduari kundul Ia arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. Ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus ngalaken perlawanen si rehna i bas kalak perdosa nari. E maka ola kitik ukurndu, dingen ola kam putus asa. Terjeng jenda pengogen kata Tuhan, si jadi bahan tema man banta i bas berngi enda mekap kempak Jesus kita natap. Kaitenna kerenda ku bas musyawarah pelayanan. Kekelengen ni Tuhan, pendekatenta bagi biasana mekap, apa yang kubaca, apa yang kupelajari, dan apa yang akan menjadi responku. Si pertama lebe, adi sinen enda, apa yang kubaca enda, penulis kitab Heber menggambarken kita enda kalak Kristen ibaratkenna e mekap, bali mengikuti sebuah pertandingan. Sabap lit mbarenda tradisi bas paksa sada e mekap, pertandingan-pertandingan, si lit bas arena gelanggang bage ia. Jadi, i jenda igambarken kita mengikuti sebuah pertandingan, ntah pertandingan kai lagi olahraga si maksudken i jenda. E maka, igambarkenna jenda, maka akan banyak orang yang ngkeleweti kita, saksi-saksi, orang-orang yang menonton kita. Orang-orang yang menonton kita. E maka, ibaratken jenda, saksi enda pe erbage-bage, karakter ntah pe sipat si tuduhkenna nandangi kalak si mengikuti pertandingen e. Adi umpamana ia sor, uga pe semangatina, berekenna motivasi, ada yel-yel, ada tepuk tangan yang meriah, ada sebuah sikap penghormatan, ketika itu dia menyukainya. Tapi ketika dia tidak menyukainya, akan dia mengejek, akan ada sebuah sikap, ia banci kataken uru-uruna, diejek-ejek. Apalagi kita gagal, kita terjatuh, ia akan ada seruan. Bage pe mungkin adi maju, terlalu maju kita, akan ada sebuah ejekan-ejekan, cemoohan-cemoohan. E maka, intina igambarken i jenda, maka nterem kap saksi si ngkeleweti kita, maka enda mempengaruhi ku bas kegeluhenta, la banci lang memang. Selama kita mau dipengaruhi. Intina ada sorakan penyemangat, ada sorakan ejekan. E maka igambarkenna kita si bertanding enda, e maka aguilah kerina si ngambati bas perdalanen e. Si ngambati bas perdalanen e igambarken i jenda, e mekap dosa si ncerewesi kita. Karena ejekan, cemoohan itu akan semakin berkuasa ketika itu berkaitan dengan masa lalu kita. Kegagalan-kegagalenta. Mungkin kita pernah lemah, kita pernah gagal, kita pernah kecewa. Apalagi kapndu e igeloraken. Apakah e akan mempengaruhi kita? Ya, banci jadi. Banci jadi. E maka, lit ka kalak si metehsa enda, dan ia mempublikasikensa. Sehingga kita menjadi lemah. Kita menjadi lemah, kita menjadi tidak mampu. E maka disebegiken ka umpamana temanta bertanding e, umpamana, ya, mereka memiliki kemampuan yang lebih, mereka memiliki hal-hal yang banyak yang bisa diandalkan, maka itu bisa mempengaruhi kegeluhenta. Tapi jenda nina ndai, kai nina ndai bas teks enda e mekap, aguilah e kerina si mengambati perdalananndu. Buanglah itu, tutuslah atendu i bas ngikuti perlumban si lit i lebe-lebenta. Artina, kai si erbansa banci kita tutus ngikuti perlumban e? Bukan karena kita terlalu fokus kepada diri kita, kita terlalu fokus kepada apa yang orang nyatakan, apakah kita terlalu fokus dengan siapa kita bertanding? La. Tapi jenda ibereken kitab Heber salah sada e mekap. Tutuslah ateta erkiteken kai? Ada orang yang telah terlebih dahulu mengalami apa yang akan kita alami. E maka, kekelengen ni Tuhan, model si ikataken jenda bas penulis kitab Ibrani mekap, lihatlah model yang ada, yang pernah mengalami dan sudah sukses mengalami apa yang akan kita alami. E mekap, Kristus yang tersalib itu. Kristus yang tersalib. Uga kin Kristus yang tersalib e? Iye, banci sinen dia menderita sepanjang perjalanannya, dan dalam penderitaan itu sebenarnya dia fokus kepada sesuatu yang lebih besar i bas kai si ialamina e mekap, kemenangan. Kemenangan. E maka, enda me si itulisken i bas jenda, maka lanai iukuri Tuhan i mela ia mate bas kayu persilang. Kenapa? Karena kemenangan yang dia telah lihat dari awal, dia akan mendapatkan kemuliaan, e mekap kundul arah kemuhen kursi kinirajan Dibata. E maka ukurilah nina ndai ayat 3, ukurilah kuga belinna kiniseran Jesus e ngalaken perlawanen si reh i bas kalak perdosa nari. E maka ola kal kitik ukurndu, dingen ola kam putus asa. Berarti kita harus melihat fokus bukan kepada kelemahan kita, bukan pada kekuatan kita, bukan kepada suara yang kita dengar, bukan kepada apa yang ada di sekitar kita, teman kita bertanding, tetapi kita fokus kepada seorang yang akan kita teladani. E maka, enda me si baca kita. Dan apa yang menjadi pelajaran man banta i bas wari enda? Si menjadi pelajarenta e maka bas wari enda, si pertama lebe, melala kal si erbansa kita gagal i bas kita ndalani pertandingen i bas kegeluhen enda. Pertandingen enda banci ka i bas ndalani kegeluhen enda, ya. Ndalani kegeluhen enda, khususna kal bas wari enda iarahken kita bagaimana kita bertanding enda i bas kita ndalani pelayananta. Banyak sekali yang membuat kita gagal dalam pertandingan. Si pertama banci jadi penonton yang negatif ndai. Penonton, sorak-sorai penonton yang mengutarakan kelemahan kita, yang mengutarakan dosa-dosa kita, yang mengutarakan kegagalan-kegagalan kita. Sorak-sorai, cemoohen, ejeken enda banci sangat mempengaruhi kegeluhen. E maka dekam lit sada cerita pertandingan katak. E maka pertandingan katak ndai melala katak ia bertanding, tapi seh ku bas pertandingan terakhir e maka pemanjatan si terakhir hanya layak tiga katak. E maka, iya, sorak-sorak penonton e luar biasa. Lit katak yang, iya, cepat kal gerakna ku datas. Iya, e maka dengan sekuat tenaga pembenci-pembenci enda bersorak-sorai. Iya, iturikenna kerna ketidakbaikenna. "Wow, kau menang itu, anak haram, katak haram. Kata yang memiliki ibu yang begitu, pokokna ejeken-ejeken yang membuat dia tersakiti kal. Bage me ku panas ia nina ku samping. Ban enggo nina ku samping ah ndai, ngilas kal atena, me ku ban ngilasna, lompat ia, lompatina penonton ndai ku samping. E maka gagal ia sampai kepada puncak. Kenapa? Karena dia fokus kepada suara yang menjatuhkan. E maka kata peduaken pe ia meluncur ka teruh nari, meluncur teruh nari. Ih, mantap kal. "Eh, mama bereng, kata bereng, kata bereng. Aku man bandu, aku man bandu." Melala sedana, enggo senyum ia. Enggo lupa ia nagangsa tembok ndai piah dungna jatuh karena pujian. "Aku man bandu," nagagap. Luar biasa, jatuh karena pujian. Sorak-sorai itu bisa membuat dia jatuh, baik itu negatif, baik positif. Tapi lit sada katak dari awal sampai terakhir memang labo kal teridah, tapi konsisten. E maka dungna ia seh sampai ke puncak. E maka wawancarai engkai maka menang. Wawancarai maka menang. "Kenapa Anda menang? Hah? Kenapa Anda menang?" Enggo merawa kap si wawancaraisa. Dungna katakenna. Dungna reh nina temanna si sampingna, "Ue, katak enda la lit, la begisa kai pe," nina. La begisa kai pe maka seh ia das ndai. Karena dia tidak peduli dengan cemoohan. Dia juga tidak terlalu bangga dengan pujian. Karena apa? Dia tidak mendengarkan itu. Dia dengarkan adalah apa yang menjadi tujuan dia adalah pertandingan yang harus dia menang. E maka, bage me kuakap bas kegeluhenta enda pe terkadang kita harus memang banyak menutup telinga kita untuk sebuah pujian yang pada akhirnya itu membuat kita terlena. Terkadang juga kita harus menutup kritikan, bukan kritikan, cemoohan, ejekan yang terkadang membuat kita hidup tidak memiliki arah dan tujuan, dan kita capek meladeninya. Iya, capek meladeninya. Sadandu adi cemooh, beda ras kritikan. Adi kritikan adalah sebuah masukan-masukan yang akan membuat kita lebih baik. Terkadang rekam, kita tidak bisa membedakan kritikan dan cemoohan. Tapi jenda katakenna maka, ya, untuk mencapai sebuah tujuan yang besar, terkadang kita memang bukan mengabaikan, tapi jangan terlalu memasukkan ke hati kita atas apa yang orang katakan. Sebab banci jadi, rekam lit sada filsuf ngataken sebagenda. Setiap bangun pagi, suasana hati seseorang bisa berubah. Setiap hari, suasana hati seseorang bisa berubah. Jadi, tidak usahlah kita terlalu pedulikan apa yang orang katakan. Sebab banci jadi sekalina mejile ukurna, mehuli cakapna man bang. Banci ka wari pepagi, tangtang meda e, la ka mehuli ukurna, banci ka cedai pusuh. E maka erkiteken hati manusia yang selalu berubah-ubah itu, kita jangan terlalu mengambilkan ke hati kita. Karena mereka juga memiliki perubahan setiap hari, sama seperti kita. E maka i bas sada tulisan si pernah baca kami, agak menarik, harus memang enggo ka ban kami bas status pe. Kenapa manusia dilahirkan, yang pertama keluar itu adalah kepala, baru kaki? Ternyata memang sebelum kita melakukan sesuatu, kita harus memikirkannya terlebih dahulu. Sebelum kita melangkah, kita harus berpikir. Perlu ka kuakap. Sebab engkai, adi la sipikirken dengan objektif setiap apa yang orang katakan, maka bisa jadi hidup kita lelah. Hidup kita lelah. E maka kekelengen ni Tuhan, mari sifokuskenlah. Kuakap adi apa yang terjadi dari luar ini mungkin bisa mempengaruhi kita 40%. 40 atau 50% lah paling banyak. Itu 30 pun bisa. Ibrani enda e mekap fokus terhadap apa yang kita miliki. Fokus kepada sesuatu yang bisa membangun hidup kita. E maka ibereken i jenda uga gambaren si bahan kitab Heber. Piga-piga memang si erbahansa kita la fokus adalah dalam diri kita. Adi bas darat nari ndai memang e sebagai triggerna, pemicuna. Tetapi sebenarnya ada sesuatu yang kita miliki sehingga ketika dipicu itu menjadi cepat sekali. Sebagai contoh nina i jenda ndai mekap, si ngambati perdalanta mekap dosa si lalap ncerewesi kita. Jadi, mungkin ada sesuatu di masa lalu kita yang gagal dan itu membekas dalam diri kita sehingga kita sulit untuk berkembang. Ada sebuah kesalahan di dalam masa lalu kita, dan itu menjadi sisi gelap dalam hidup kita. Akan menjadi sebuah kesulitan untuk bertumbuh ketika sisi gelap itu begitu cepat, artina labo cepat, arti begitu kuat mempengaruhi hidup kita. Sebagai contoh umpamana bagenda, i bas karakterta, sipatta umpamana. Pernah kita menipu orang lain. Mungkin bukan pernah hanya ya, seringlah. Sering kita menipu orang lain. Maka tanpa kita sadari sebenarnya, kerina siakap jelma enda nokoh man banta. Sitokohina akapna, sitokohina siakap kita. Padahal situhuna pengalaman masa lalu kita yang membuat itu. Kita pernah menipu orang, umpamana. Maka lit si bereken kesempatan man kalak si seri ka pengalamenta, mesti kita berpikir, jangan-jangan ia kan menipu aku. Padahal situhuna, kita nge ada karakterta nge bage. Bage. Atau mungkin pernah bas kegeluhen perjabun, umpamana, kebadianta. Ada seseorang yang mungkin pernah selingkuh. Selingkuh. Maka akapna rusur pasangenna la setia. Akapna rusur pasangenna la setia, dia selalu curiga, dia selalu merasa tidak percaya. Padahal situhuna pengalamenta pernah mengalami hal itu. Em si ncerewesi kita. Maka labo lit gegehta situhuna. Labo lit gegehta, adi la kin ras Tuhan. Umpamana bas kinirsadanta, kita pernah menyakiti hati temanta, umpamana bas persadan e. Dungna, kita pun merasa curiga. Jangan-jangan orang akan menyakiti aku. Maka siakap kerina jelma enda, perbahanenna menyakiti kita. Padahal situhuna kita pernah mengalami hal itu. Maka ada kam lit sekalak filsuf Kahlil Gibran ngataken sada ndu bagenda. Ketika engkau disakiti oleh seseorang, seiring dengan waktu engkau akan semakin kuat dan semakin mampu sehingga engkau bisa memaafkannya dan melupakannya. Engkau akan menjadi manusia yang lebih baik. Tapi ketika engkau menyakiti orang lain, engkau tidak akan pernah melupakan sampai engkau mendapatkan pengampunan dari orang itu. Ya, maka ndu, enda merupakan sebuah gambaran kal man banta, situhuna memang, ketika kita melakukan sebuah kesalahan, sebuah dosa, maka kita tidak akan pernah melupakannya sampai kita mendapatkan pengampunan. Maka, pagi-pagi ndai lit sebuah status si kubaca dan enda ku-share, enda pe perlu kita megarmet. Lit sekalak si mengalami sa bagenda nina. Dulu aku menganggap orang itu aneh, sehingga aku memakinya, membencinya, dan aku menyia-nyiakannya. Tapi apa balasannya kepadaku? Dari dulu sampai sekarang, orang yang aneh itu tetap berbuat baik kepadaku. Dia tetap mendukungku, dan dia masih seperti yang dulu, tetap sama. Aneh siakap. Man sekalak jelma erkiteken mungkin ya, la mantap siakap ras si debanna. Tapi orang itu tetap konsisten dengan dirinya, dia tetap berbuat baik, dia tetap menghargai. Sedikit pun dia tidak menyimpan rasa dendam kepadaku dan sama sekali tak membenci aku. Padahal akulah orang yang paling kejam kepadanya. Akulah orang yang menggoreskan luka dalam hatinya. Kini, tinggallah kita menjalani hidup kita masing-masing. Dia bersiap untuk menyambut keindahan dari kesabarannya selama ini. Dan aku masih dihantui karma yang cepat atau lambat akan mewarnai lika-liku kehidupan. Bage me kepeken. maka gambarkenna orang yang dia caci, orang yang dia benci, orang yang dia sia-siakan, ketika orang itu tetap bersabar dalam kebaikannya, maka dia sedang membangun keindahan dalam hidupnya. Sedangkan aku, nina, akan bersabar untuk menanti sebuah ketidakbaikan. E maka situhuna kal, maka dosa masa lalu ntah pe sisi gelap bas kehidupenta enda banci kal mempengaruhi kita enda la bertumbuh, la berkembang. Subuk bas dirita, bas jabuta, bas persadanta, bas pelayananta. E maka nina bas kitab Ibrani ndai jenda, makana kitab Heber enda, lihatlah Yesus. Ketika engkau fokus kepada orang lain, fokus hanya pada dirimu, engkau tidak akan bisa melalui itu. Maka lihatlah Yesus. Apa yang dia lakukan, teladanilah. Adi sinen Yesus, kai si banna? Dia melihat masa depan hubungan manusia dengan Allah, di mana hubungan Allah dengan manusia itu akan hidup dalam kedekatan seperti bapa dan anak. Maka erkite-kiteken bage pengenenna, maka dia praktekkan hidupnya pada saat ini. Kai pe kataken kalak kerna ia, dia tetap fokus kepada sebuah tujuan. Kai pe bahan kalak man bana, dia tidak pernah lari daripada tujuan yang dia lakukan. Kai pe si dalankenna, tujuanna kerina mekap. Kai mekap? Misi gelahna Dibata ras manusia banci erdame. E maka, si pelajari kita bas wari enda mekap. Mari. Satu-satunya yang bisa kita membuat hidup berkualitas adalah ketika kita melihat kepada Kristus, si teladani Ia. Adi gegehta labo lit, e maka bas kelemahenta pe mungkin banci pakeken Dibata kita. Si penting e mekap, bagaimana kita meneladani Kristus. Kristus e, semua yang dilakukan itu adalah untuk kemuliaan Tuhan. Erguna, bage me kira-kira. Sa aku pe da kam lit kang enda baca sada buku Buddha, salah sada mejile ka aku akap. Nina bagenda. Jika surga itu dihuni oleh orang-orang yang baik dan hebat, maka aku akan memilih hidup di neraka. Kuakap maka bage ateku ka, dungna kuajari bagenda. Dungna kuangkai maksudna bagenda. Adi lanai bo lit gunangku nggeluh, apalah artinya hidupku, bage me kira-kira enda. Maka di surga memang lanai lit pagi gunanta, lanai lit pagi gunangku je, lanai lit pagi kalak si man ajarenku, lanai pagi lit kalak si man sampaten, lanai pagi lit i je si man kelengenku. Ngapain aku di sana? Aku lebih baik ku neraka. Situhuna enda kam sebuah, kai gelarna, sebuah kritikan bagi orang yang beragama. Ya, artina, eragama kita, erkiniteken kita, tapi tujuanna memuaskan diri kita. Memuaskan diri kita, labo memuliakan Tuhan. Gelah aku ku jah bage, maka enda menjadi perenungan man banta. Maka kaitan enda ku bas mupel, maka mari kita meneladani Kristus. Memang bas pelayananta akan ada ejekan, ada akan cemoohan, kritik ras si debanna kerina. Dan bisa saja itu menghantam sisi kepribadianta, si erbansa kita down, lemah. Tapi ingat, teladanilah Kristus. Lihatlah Kristus. Kai si bahanNa, lanai perhitungkenNa kerna masa laluta. Lanai ingetNa kerna kesalahenta. Karena apa? Dia fokus kepada sebuah tujuan. E maka bagem kita. Maka sama-sama kita berjuang. E maka, kai menjadi responku? Aku sada ngenca. Responku e mekap sisi gelap dalam masa laluku bisa saja dipakai oleh Tuhan untuk kebaikan. Bisa saja dipakai oleh Tuhan untuk pertumbuhan subuk diriku, bage pe orang-orang yang ada di sekitar. Tuhan si masu-masu kita. Maka mari sibereken persembahenta man Tuhan, mari radu ras kita rende i bas kitab ende-endenta nomor 343, 343, siendeken kari ayat 1, janah tasiendesken persembahenta. Pasu-pasu bas Tuhan nari, gejapken kami tep-tep wari, bas paksa-paksa geluh kami. kami, Kam me kap tetap si kawali. Pasu-pasu bas Tuhan nari, jadi pergegehken di kami, guna ndalani wari-wari si rehna bas Kam Tuhan nari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakNdu. Labo kapen enda metunggung persembahen si enggo pepulung. Ajarindu min kami gelah ni tetap ngasup mere man Tuhan. Mari, toto kita. Enggo aloken kami kataNdu, Bapa, ajarindu kami gelah kami tetap natap kempak Kam. Segelahna kai si dahiken kami bas kegeluhen kami, subuk bas pelayanan bage pe kerina damper kegeluhen kami, ngasup kami tetap setia erkite-kiteken idah kami Kristus e jadi teladan kami. Lanai kami fokus kai si menjadi cemohen ejeken i sekelewet kami. Bage pe lanai kami fokus ngenen kekuatan kami, sabap labo kami ergegeh enda lepas bas enda nari, Tuhan. Tapi fokus kami kerna kai si enggo lakoken Tuhan gunana man kami, em si memotivasi kami, gelah kami tetap semangat bas ndahiken dahin kami. Bujur Tuhan, pasu-pasuNdu perpulungenNdu ja pe ringan bas paksa enda, gelah ia pe megegeh i bas keleng ateNdu, janah ia pe tetap mejuah-juah i bas kerina damper geluhna. Pasu-pasuNdu jabuna, pasu-pasuNdu pendahin usahana, pasu-pasuNdu kerina si dahikenna, gelah ia pe malem atena nggeluh i bas keleng ateNdu. Enda me toto ras pengarapen kami, reh kami bas gelar Yesus si enggo ngajari kita ertoto ninta ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Reh min kirajanNdu, salin peratenNdu i bas doni enda bage ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi alemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi ola kami dur si jahat nari. Sebab Kam si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekahna. Amin. Mejuah-juah man banta kerina, Tuhan si masu-masu kita.